Učimo se tamilščina. Tema lekcije: kopalnica. Dialect. Straniščna školjka. Dialect seat. Straniščna deska. Dialect paper. Toaletni papir. Dialect paper holder. Držalo za toaletni papir. Sink. Umivalnik. Kurai. Pipa. Shower. Tuš. Shower head. Glava tuša. Part-up. Kat. Pide. Bajd. குளியலறை கண்ணாடி. Kopalniško ogledalo. குளியலறை கேபினெட். Kopalniška omarica. குளியலறை அலமாரி. Kopalniška polica. துண்டு ரேக். Držalo za brisače. துண்டு ஹோக். Kavelj za brisačo. ஷவர் திரை. Zavesa za tuš. பாத்மேட். Kopalniška preproga. துண்டு. Brisača. குளியல் துண்டு. Kopalna brisača. கைத்துண்டு. Brisača za roke. வாஷ் கிளாத். Umivalna krpa. பாத்ரூம். Kopalni plašč. சோப்பு. Milo. கை சோப்பு. Milo za roke. சோப்பு டிஸ்பென்சர். Dozirnik mila. சோப்பு தட்டு. Posodica za milo. பல்துலக்கி. Zobna ščetka. பற்பசை. Zobna pasta. பல்துலக்கி ஹோல்டர். Držalo za zobne ščetke. பல்துலக்கி கப். Lonček za zobno ščetko. ஷாம்பு. Šampon. கண்டிஷனர். Balzam. பாடி வாஷ். Gel za tuširanje. குளியல் ஸ்பாஞ்ச்.
Kopalna goba. Hair dryer. Sušilnik za lase. Conditioner. Bathmate. குளியலறை கண்ணாடி. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.